يوافي النعم ويكافئ المزيد. الصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد درس ما الإشارات والتنبيهات أبو علي السينا بحث مادة قدية وسورة قدية ده. معلوم أنا قدية كم دخين أم سر مشورات سكنينة قونيا ما بحث مشورات هي أم كاوي بيجن كاي مرة بيجي أبو علي تلفن دوج مرة جو. متن خود همه رو شرحی بخونیم. دو وأما المشورات من هذه الجملة منها إلى هذه الأوليات ونوعها مما يجب قبوله ما خواندن حتى كم جيشنا بدري إذا ما تشتكو أبي توصية خبر ده ويرسل متنوي خبر ده. كما أن المعتبر في الواجب قبولها كونها مطابقة لما عليه الوجود. معتبر إيكو قبوله واجبة معتبر إيكو مر واجبة جرى مر قبول بك قبوله ورا مر مجبور دمينة جرى أو قضياك واجبة قبوله مطابقة لما عليه الوجود ويقول جوي ما يكو وجوده وتشتري تري ويقول ويا يعني ترسا مخالف هويته وحقيقته وتشتني. بله. يعني تش به وكا وكا وي وكا وي به مخالفي وتشتني. بله. المعتبر في المشورات معتبر مشورات هذا أبا كون الآراء عليها مطابقة آراء لسر مشورات uygun hebin. İku çi ki çi gotiye ki çi hakkı wiya weyda xeber dan kirine ixbarı teba uygun hevdu min xeberi wa weka hevdu. فبعض القضايا أولي باعتبار ومشهور باعتبار. بعض قضايا أولي يعني مر مجبوري هامن قبولك وكي أولياتنا. وبعضها جي أولي باعتبار باعتبارك أولين. يعني مثلا المملكة كده أبي تشتياني كان مشهورة هركس أو أوهات بيجي ومشهور باعتبار باعتبارك دنيكاجي أولي باعتبار ومشهور باعتبارك دي مشهور. يعني نج أولياتنا مشهوراتنا. یک تشتکی لگوری اعتبار او تشتگشت به. لگوری yani herkes لگوری insani وی milleti وی çağı وی toplumi gotin ew kullanış ew tiştê ku tê xeberdanê pê ceminka evveliye ceminka jî meşhûre. والفرق بينها وبين الأوليات فرق بين مشهورات وأوليات دا فرق ما ذكره الشيخ أبو علي سيناك ذكر كريه أو فرقوي من أن العقل الصريح الذي لا يلتفت إلى شيء غير تصور طرفي الحكم عقل إنما يحكم بالأوليات من غير حكم. عقل الصريح كنا التفات نادى ببال تتشتكي بغير تصور محكوم عليه محكوم به عقل إنما يحكم بالأوليات من غير حكم دك بأوليات بك ترى توقف بك أما قبولتك ولا يحكم بها بل يحكم منها بحجج تشتمل على حدود وسطى. يعني كصائر عقل سيدة شو عقل يعني أو بدك عقل لا يرتفع إلى شيء غير تصور طرفي الحكم. يعني مثلا دبي العقل الصريح الذي لا يلتفت إلى شيء غير تصور الطرفي الحكمي. Eqil innema yehkumu bil eweliyati min geyri tewequfî. Yani divê eviya ji hukmê eweliyat e, hîç îcabî tesewur û tefekkurê tê de nake. Sadece ku eviya ev e, ew tesewura her duya mehkûmu aleyh, mehkûmu aleyh bihî hukm tesewura wî dike û qebûl dike. Yani mesela ku tu bêjî eş-şemsu tali'un, mesela ro derketiye ama dîrek qebûl dike, qet bê tereddud. Tali'un nebêje bê eş-şemsu mudi'un. Ha eş-şemsu mudi'etun lil alemin. Ha ev ev yani eş-şemsu mudi'un wextê ku tê gotin nayê gotin dîrek eqlê serî hema viya qebûl dike. Bê tewequf. Tabi tabi. Tamam. Ve la yahkumu biha bel yahkumu minha hukm nake bi meşhurata. Bel yahkumu minha belkî hukm dike ji meşhurata bi hicecin teştemilu ala hududin wusta. Ê meşhurata, ê eweliyata hemen hukm e. Tamam. İca ê meşhurata fe innel ê meşhurata çawa dike ê meşhurata bel yahkumu minha yahkumu biha nîne yahkumu minha ji wana ji wan topluma wan meşhurata hukm dike bi hucecîn bi hinkî delîlê ku yeştemilu ala hududin wusta şamilê ser hududê ortê tê a buhî hê hukm dike. Yani Ê meşhûrat e. Yani Me berê derbas kir. Yani weka ku me digot nîvê nîvê çara li do ye. A wisa ne? Ê eweliyata ê eweliyata şo tewaqufê tê de nake hema wexta ku çi bû mehkûm û bihî mehkûm aleyhî didî tesewira wî her dike qebûl e. Feqet yanê ka efendim delîlê wî hene şamlê ser van delîla tê bi wan delîla endî qebûl dike. Ferqa nabeyna wan ev. Kesairî nazariyatî wekî başka nazariyatên nêka jî ku mesela delîl heye li delîlê dinêre Qebûl dike. Delîla wî uygun e qebûl dike qebûl dibe. Gotin meşhûr e. Welidhalike yeteterraku tegayyuru ileyha dunel ewweliyat. Tegayyur sirayetê bi bal meşhûrata va dike ama bi bal ewweliyata va nake. Çünkü meşhûrat cem hinka. Fehm û îdraka însana da ez olan tefawut heye ji ber ku endî ji ber wî tefawut keve wî jî ama Topluma bi xwe de jî tefawut heye. Lebê? Hinkî mesele li hinkî topluma meşhûr in, li hinka ne meşhûr in. Erê ya işte. Li hinkî meşhûr in, li hinka ne meşhûr. Merhaba. Fe innel kezibe me got derew pîs e ama derew qed yustehsenu îza îştemele ala mesîhetin azîmetî. Merhaba. Mesela derewa ku meslîhet tê de hebe Welew derew bi navê derewtiyê pîs e ama ku meslîhet tê de hebe baş e. Ev ya li gorî yanî li gorî îltîfat e. Ev başîtîbûna derewê ji bo meslîhetê ye baş e. Tamam. Weyla derew di nefsa xwe de pîs e. Yanî ev ya li gorî li gorî her yekî degiş dibe ne wisa? Tabii tabii. Yani tabii ev ya li gorî hüwiyeta wî ye. Yani evê ku Tiştêk olaya ku çê dibe dengêm tê te di wê olayê re derew ji rastê çêtir e. Rast dibe sebebê fitinê ya mesela örnekî bibêjim. Bûlê jandarma eger çi yekî ne. Ba'd el-qadaya ewweliyun bi'tibar ve meşhurun bi'tibar. Ev ya ji gorî bi'tibarekî bi'tibarekî ev ê kezîbê. Kezîb ew ke Maslahat tê de heye baş e. Mesela örnekî bibêjim. Mêrgekî misteheqê ku bê cezakirinê nîne, berî ye. Ama wî mittehim dikin û ketine pey evî xwe ku soqaqê badaye xwe hinda kiriye. Ê pey jî dibêjin evî mervî ku da çi tu rast bêjî bêjî awa çû vegeriya tê wî bixefêlin belkî wî bikujin jî. Evana silahlî ne. Pekî di vir de derewkirin wacib nine qey? Derewkirin wacib e, va mistehsen e. Tu rast xeberî dibe sebebê qetlê jî heta. Eynî weka xutba îro bû. Ez wila em di qeydê de ne ez xulamê te me. Ê temam xutba îro min got çikî tê tu ne. Behsa heq û hiqûq û edalet û. Belê belê. Belê. والكل لا يستصغر بالقياس إلى جزء في حال من الأحوال. كل لا يستصغر ناي صغير كرني بالقياس إلى جزء بالقياس ببال جزء خفا تحالك أحوال هذا. يعني كل جزء أخرى ناي أبياج أوليات كل نوصا. أبيج أوليات. آه. Yani wextê ku divê kul eva me bizane ku cüzê jê biçûktir e bi her halê xwe. Ah. Bi her halê xwe cüz kul ji cüzê mestir e. Ama ev ya ji eweliyat e. Ah. Ev ya ji eweliyat e. Ama ev ê din na. Dibê welî şöhretî esbab in. Meşhûrbûnê re sebeb hene. Mîna ji wan sebeba ev. Kewnu şeyî heqen celiyyen. Tamam. Bûna tiştê ku tê gotinê meşhûr e, hem heq e hem heqiyeta wî jî zahir e. Erê. Yani Mesela ez ulan ev danî la heqiyeta wî yani gerçektiya wî gerçek e, rast e, rastiya wî ew e ku ku açiq e nava rastê ye ha. Nava rastê. Eddidan la yectemi'an. Ha ê mesela dehevê tiştê ku dehevê zitê hev bin la yectemi'an. Ji xwe min got Ev ê ku dersa me ya felsefê de digot diya temamê îlma ev ya ye. Ev ya yanî bila teşbîh digot eynî weka Qur'anê ye ji ulûmê dînî re. Ya ji ulûmê eqlî re jî ed didanî la yectemi'anî. Yanî temamê îlma diçin tê diçin tê diçin tên a li viya disekine. Ev ya pir önemli ye digot. Yanî dehebê ku zidê hev bin bi hev re cem'e nabe. Ah. Ve mîna Belê. esbab meşhurat yek jî ev e. Ha. Ma yunasibul haqqel celiyye. Belê. Heqê heqqa celî jê re uygun e, minasibê wî ye. Tamam. Haqqel celiyye. Mena mena bilaqekî. Ve yuxalifu bi qeydin xefiyyin feyekunu meşhuran mutlaq. Ha, îca bi qeydeke xefî muxalif e jê re. Ha muxalif. Ev ya jî dibe meşhûre mutlaq. فيكون مشهورا مطلقا وحقا مع ذلك القيد. آه بله. Meşhûrê mutleq e û heqekî me'a zalika. Bi wê qeyda ku pê ve hatiye selqandin heq e. Mesela ke qewîna. Hukmu şeyî hukmu şebîhî. Belê. Hukmu şeyî hukmu şebîhî. Mesela ez te örnekî bêjim. Em du roj berê em çûn tazîkî. Ne me nikare ev ya ji mesela araq mesela û benzerê araqê van evê ku tên Kelîme tehamül wan kirin dibêjin me tê meserê we tê meserê. Ha. Çûne tazîkî di wê taziyê de rabûn qolanî li destê me kirin. Ha. Ê ku qolanî li destê wan hate kirin yek jê ez bûm yek jê jî Mele Şerîfe dî. He. Ê ew qardeşim di serê kitêbê şerîetê de derbas dibe dibê Ha. di babin necasatê dibê en necasatu kullu muskirîn maye'in. He. Ya ev miskirê maye e, miskirê maye e. Ê pekî necis e wê gavê. Ê rast e. He? Ê divê Ê gere kam xwe jê nagire. Na divê gere ew be. Divê gere nizam Gere qaç alaq. derece be. Ku ne qaç derece be ne miskir ha. Ha? Yani qolaniya wî nizam vê gere 80 derece özerî be ha. 80 derece Ya özerî nîbe ne miskir e. Tê ku hindikê wî serxweşiyê çêke pirê wî jî heram e û hindikê wî jî heram. Pirê wî serxweşiyê çêke Ez hindikê wî ona jî pir û Ev ya hindikê bi wî tev di binê mesela 50 derece 60 derece ye. 60 derece tu pir jî bixwî hindik jî bixwî serxweşî Ev çênabe. derece ev derece ew kîrî ne derecê miskiriyetê ne ne derecê miskiriyetê ne. Na na ez olam. Ana qolaniya heye qolaniya heye 80 derece ye qolaniya heye 60 derece ye. E qolaniya ku 60 derece ye tu çi qa bixwî serxweşiyê çênaka. A ew ew ne miskir e. Wela sêra qolanî ji araqê bêtir serxweşî çêdike. E tamam yani ku dereca wî heba. Belê. Kerem ke zon. Belê. وحقا مع ذلك كقولنا حكم الشيء حكم الشبيه Erê. وهو حق. Hukm şeyi hukm şebî eviya gotin ki heqa ama la mutlaq. Erê. Welakin fîma huve şebîhun lehu. Ha. Heqa dîmayê ku benzerî wî ye duî de heq. Eh. Mesela divîskî û araqê de tamam. Eh. Keskî keskî di vi de mudaxale nake ama di kolonyayê de mudaxale heye. Tabii tabii. Hı hı. We mîna ji meşhûrata ye. Erê. Kewnu kewna şeyî müştemilen ala mesîhetin şamiletin lil umumî. Erê. Mesîhetkî ku şamilê ser amme ye yanî. Yani ev ev yani ku dibên kamu yararı bi Tirkî serece bên kamu yararı yani tamamê milletê ji menfîeta wî îstîfade dike ha. Eger ku hebe. Ha, Teyrê erê, Enqayê. Yani Ha? genel genel olarak wisa ye. Ha. Êvê îja a ew çi ye? Ana mesela tamamê insana genelê insana ji virra zirarê dibînin nabînin? Dibînin. Ji virra zirarê dibînin. Ji zulmê zirarê dibînin nabînin? Ji zulmê zirarê dibînin. A ê ji edaletê jî Wele eynê gotina şairê heye ya. He? Jinikekî behsa şêra jinikekî dibê. Bê weheye tera seyyiaha ihsana. Erê, îja ji ew kê jî seyda ji tu bêje ji edaletê jî ji edaletê jî ji sidqê jî mesela ji vana jî fayda fayda temamê însana heye. Heta heq bikeve destê xwe yê xwe seyda min di kîtabekî de dîtiye divê heq bikeve destê xwe yê xwe xwe yê wî tenê kar nake temamê însana kar dikin. Ku eger heq ji destê ehlê xwe were standin ku zulm e tabî ku tersa edaletê dibê temamê însana zirar dikin ha. Belê. Ya di dünya de îro edalet diye bi şey var mı? Yok. Ez olan em dibêjin dî tabî em ya ew e dî. Tune yani. Erê ha. Kê ku dibe edalet tefrat dikin. Kes kî adil tune ye. Edalet ew e tiştê ku heqê ku tu didî xwe ew ê heqê xelqê re jî tê serbest bikî ew tiştî wisa tune ye. Gere gere wisa be. Belê. Tune ye tiştî. Belê zoram kerem ke. ومنها كونه مشتمل على مصلحة شاملة للعموم كقولنا العدل حسن. Ah ev ya. وقد Yani كما erê. بعضها بالشرائع الغير المكتوبة. He. Demek ki şer'î xeyrî mektûbe jî hebûne ne wisa? Belki tabi şer'iye gayri mektub. Peygamber hatiye ama natiye nivîsandinê. Ha, erê işte. Xweş e, ev ya jî xweş e. فإن المكتوبة منها ربما لا يعم الاعتراف بها. Ya jî mesela La der ya'um mektûbe hene, el-i'tiraf. e, mektûbe hene, herkesî tewa herkesî pê îtiraf nekiriye. Ha. وإلى ذلك أشار الشيخ بقوله Hı? وما يطابق عليه الشرائع الإلهية. Ew jî, ew jî dikevin binê binê vê e, meşhûrata ha. فالمشورات إما من الواجبات Hı? وإما من التأديبيات الصلاحية Erê. و إما من الت... و... و... وما يطابق يتطابق عليه الشرائع الإلهية. Ha, aynı wisa. Tamam. Abi. Tamam. تدينا بجا سري اوكي ها Erê erê serê metnê belê. سري متني We mîna ji meşhûra de disa. آه. كون بعض الأخلاق والانفعالات مقتضية لها. Ha, îja hinek exlaq e, ne wisa dixwaze wî tiştî. Etkileme muktadiye civan meşhurat aray. Erê. كقولنا الذب عن الحرام واجب. Ha. منع حرام واجبة وإيذاء الحيوان لا لغرض قبيح. Erê. Yani ji bo xereda ku tê goştî bixwî ne ew gaye be tirabî şerjêkî Erê wisa. ne baş. Erê. He? Erê erê. Yani ku ji bûna amaca tu jê îstîfade bikî tamam. Ku ne ji bûna îstîfade be eziyedana heywana heram e. Yani mesela merik wala çi bêjim yani zamankî min dît derketin devê çema beqa digirtin beqa. Ê. Hêzan dî wan beqa dibirin kê derê dixwarin ve dixwarin çi dikirin jê dikirin kebab dikirin çi em nizanim. Belê. El eskerî bû min dî viya min dî Ha. qazankî dikelandin ewel di qazanên hêr tev kevjarin. Ha. Yani çi dikirin jê ew ê çi bikin kî bixwe em nizanim. Hmm. Belê. Belê. Ve mîna ji wan meşrûyata ma yeqtedîhî l-îstiqra'u. Erê. Îstiqra wî hawayî dixwaze. Yani araştırma biye, kontrol biye. Ke qewlina el-ilmu bil-muteqabilati wahidun. Li-kewni bil-mutadaddati vel-mutadayifati ve gayriha kezalike. Mele. İlim bi muteqabilata. Yek e. Çima yani muteqabilat? Mesela ku tu dibêjî edalet edalet em bêne qenc e eva em zanin ku zulm jî qarşilixa wî. Di qarşî edaletê de çi heye? Zulm e. Di qarşî husnê de çi heye? Qubh heye. Qubh heye. A ilmiyeta bi vana yek e. Çima lîkewnî bil mutadaddati vel mutadayifati. Çimkî ev ilmê anika bi ziddiyeta ye. Mesela edl û zulm diddê hev in. Baş û xerabî diddê hev in. He? Seyda name nabêje yu'raf el eşya bi eddadiha. Tabii tabii. Belê dibêje divê her tişt bi ziddiyeta xwe tê fehm kirin. Vel mutadayifati. Ya ku bab re gere Ya qîza wî hebe ya law wî hebe. Bi qîz û law be gere bav hebe, dê hebe mesela. Ve gayriha kezalik. Kâni bil mutadati ve mutadayifati ve gayriha kezalik. Ve yeşterikul cemi'u vana tem müştereki fi enneha imma en tekune meşhureten indel kulli. Tamam. Ba herkesin meşhur. Ha. Ke qewlina el ihsanu ilel abai hasen. Tamam. Ev minel ekserîne. Meşhuriyeta wî li cem gelka ye, ne li cem teva ye. Yani El ilahu wahid. Bele. Li ba her kesî, min got, li ba her kesî demek ki qenciya dê û baba ne qencî ye, ne wisa? He? Li ba her kesî yanî meriv qenciyê bi dê û bavê xwe bike ne qenc e. Ana ya ewil li ba her kesî yek e. Ew li ba her kesî. Feqet ev yanî ka meşhûriyeta el îlahu wahîdun ev ya li cem ekser e her kes nabe îlah yek. Ê zanîna wan min got yanî zanîna wan yetersiz e ha di heqê Xwedê de loma. Ewe işte çawa dibe wisa. Belê. Ew inde taifetin. Ya jî em bêjin mesela ev zanîn li ba taifekî heye. Me got kî ve yeşteriku cemî'u fi enna îma en tekune meşhureten indel kul ew indel ekser Tamam. ew inde taife. Tamam. Ke qewlina et-teselsulu mehalun. Yani ev ayet genelde Ve huve çok mantıklı ya. meşhurun inde ba'di ehlil münazaret. Li ba ehlê münazarê divên teselsul mehal in belê. Li ba herkesê nîne. Ama cem îdnîka haya kêş teselsulê heye. Belê belê. Belê. Vel ara'ul mehmudetu em hatin arayê qenc. Belê. Ew jî ji meşhûrat. Vel ara'ul Ara'ê yani görüşê qenc ew jî ji meşhûratan e. Vel ara'ul mehmûd hiye ma teqtedîl mesîhetul ammetu. Tamam. Ew el-exlaqul fadile. Me got ki ve imma istilahiyat ve ye imma bihasebi l-itlaq ev bihasebi ashabi sınaatin ve milleti. Vel ara'ul mehmûdetu hiye ma teqtedîl mesîhetul ammetu. Ew el-exlaqul fadiletu. Yani her exlaq naxwaze, exlaqê ê fadil, ê baş dixwaze. Wî tiştî dixwaze, exlaq tiştê baş dixwaze. Yani yani mêrkê afbûrin pîsîtiyê exlaqê ku nezî be, paqij be, xerabiyê neke dixwaze? Na. Naxwaze. Wel al mahmud hiye ma teqtidî mesîhetul ammetu, mesîheta amme dixwaze, yan jî exlaqê baş arayê mehmud dixwaze. Belê. Ya zayiat û wana meşhûr in jî yani her kes zayiat ji teref her kesî de evan tiştê ku qencin tên zanînê. Ve qed yeteqabel meşhûratî. Belê. والآراء المحمودة هي ما تقتضي أو الأخلاق الفاضلة. Ve qed yeteqabelul meşûratu. Ev meşûrat cana dikevin qarşilixî hevdu. Keqewlina el hayatu muethiretun bi'tibarin ve mewtu şehîdî muessirun bi'tibarin. Yani meşûrat bi xwe dikevine qarşî hevdu dibin zidê hevdu ji hevdu re. Newsa. Tabi. Şimdi hayat tişkî xweş e, muasir e. Her kes pê xweş e. E. Fakat e, hayat qarşî da mirin gere mirin nexweş be. Ama mirina şehîdê muasir e. Ew jî dibê meriv her kes dibê wala şehadeten fî sebîlîke mere nabêje. Evet. Carna demekî meşhurat meşhurat dikevin muqabelê hev jî. Erê kem qarşılığı evdu awan meşhurat te tu çawa pê hukm bikî bûya wê. Bes e ya. Bes e tu zanî zan. Ve emel qadaya vel muhemmiye. Ev ya dirêj e.